Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno ang ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Biyernes, kakailan, Disyembre 30, 2022, Rizal Day, apo, So, maniba na po ti ENR Online, may danong ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam nyo, ni Robert Berto de la Cruz, kadwa tayo ti Technical Control, ni SK Chairman, Maki Paulino Agustin, tapno na kami apo ti mangidanon kadagiti damag nga pagamumi nga adapan na kainay giti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo wenno pakasiknan tay amin nga sangapada. Okay? Dagiti inkami danon kada kayo, nakaparehistro kay kadina po kadagiti SIM cards yo, Segona po iti National Telecommunications Commission adnan agarop 3 milyon dagiti nakaparehistro gagayem, Iti sabali nga bangir, mapanteto apo iti balasyo taaw, Issue apo iti West Philippine Sea, gagayem kay kabsat, mainayon kadagiti pagsaritaan da Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ken Xi Jinping ti China, iti bibisita ti Presidente ti Pagilian tayo iti nasaong Pagilian. China, nakasagana kano apo nga tumulong kadagiti naapektaran ti panaglayos ijay Mindanao. Mabantay tapo ti ekonomiya ti Pagilian tayo, ni Finance Secretary Benjamin Jokno, kunanang ti ekonomiya ti Pilipinas para iti 2023, gagayem kay kabsat ket makita nga mabalin niya pumintas, gaputa nalpas kano na po ti karirigatan nga paset apo iti Pagilian, seknan iti ekonomiya, gagayem kay kabsat, iti sabaling bangir detoy isabong talpak nga ko natayo apo, intultuloy inbilin ni Presidente Ferdinand Marcos agtultuloy nga panakaipawil na gagayem ken kabsat ken padaanan nyo apo ti dating hepe ti Department of Science and Technology, gagayem ken kabsat ni Engineer Felander Madriaga, makainuman tayo tapno pagsasaritaan tayo apo digiti negatibo nga epekto ti asok ti paputok wenno digiti firecrackers sili aglawlaw tayo pakairamanan ti salunat ti tao ken digiti dingwen, gagayem ken kabsat gaputa into nubigat rabi nubigat sarabwen tayo na po ti baro atawen 2023. Dagitoy ken sabsabali pay idasarmi kada kayo ti lasod ti maysa nga oras sa panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ket para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti musay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta.
Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad na anda para iti di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyong ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariripat patigapi musay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Honor Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuwakin naman matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto, gagayim kayong kaabsat. Agyaman tayo po kadi sumaganat, TTMT Construction Company, nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babayan kani Sangguniang Bayan Member Honorable Telvin Tapawan. Amin na po nga construction assistance, nga kasapulan nyo, kada iti ipasdekyo nga proyekto, mabalin na kayo nga serbian, TTMT Construction Company. Thank you very much kani Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Tailan. No, dari-klik na inyo apo ti Bagiyo, ket-ketyo ti ipakonsultar. Bueno, agkonsultar iti doktor. Mapanapo iti doktor nga mapagtalkan. Dr. Alan Tailan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Iti number 121, Zay Flores Street, diti Ciudad Tilawag. Thank you very much kani iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street diti Ciudad Tilawag, babayin kani Engineer Neil Jose. Agyaman tayo ba po kani Mr. Henry Afaga, manipod na po iti Pennsylvania, Estados Unidos. Kani kasamiteng kani Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti Ili ti San Nicolas. Okay, makainuman tayo ito po ni Engineer Felander Madriaga, dating Chief po ti Department of Science and Technology. Amuyo idi imuno na, di ba nakasarsarita tayo, na-interview tayo ni Dr. Alan Tailan na inlalawag na kada tayo apo di kita epekto ti asok ti paputok, bueno di mismo paputok iti salon at tayo. Sumapantay met apo iti aglawlaw, gagigyan kayong kaabsat.
live and exclusive kay naman tayo di programa tayo Damdamag ni Berto ni Engineer Felander Madriaga. Magandang or na imbag nga malim mo Apo Felander Madriaga, advance Happy New Year sir, belated Merry Christmas. Thank you, iti ipaay mo man na nagundaway iti programa tayo ENR Online. Good afternoon sir, Engineer. Good afternoon, Sir Robert. Kastamat ako digiti na ayat adumdungag na imbag nga orasyo amin na po. Happy New Year. Tayo amin. Na belated Merry Christmas. Okay. Una entaman sir, sakbay nga mapanta ka digitay epekto or negative effect di paputok iti aglawlaw tayo. Ana digitay components, ana digitay materials nga maaramat para iti panakaaramid ti paputok. Tapno di kasa mas nalawlawag ka iti agdingdingig ka nagbuibuya ka data, engineer please. Una po, the main component na ngamin kat digiti paputok kat datay ko nato yung gunpowder. Kasama dito digitay main ingredient ng sulfur, potassium, and phosphorus. At daamin di dyan, nagtitipon dita. Kat no, once ka nausar namin digitoy, so datay ko nato yung ag-produce ka datay combustion, kat no, the combustion, at dati asok. Okay. Kat no, dati asok, at dati pollutants. Kasjay ti, kasimtiyan siguro nga pan nakailawlawag na Bongo Robert. Sir Robert, I should say. Okay. So, digitoy, sulfur, kada powder nitrate ba yon yung sa, sa bala? Okay. Digitoy, di ba, bawal itibiyang ti salunat, bawal iti nga maiwara-wara, ngamin at epekto na iti aglawlaw, Apo Engineer? Sir Robert, actually dati kat regulated pa kiti pan naka ilako na saan nga basta-basta makagatang ti ordinaryo a tao. Dagitoy kat PNP pa kiti mang regulate dagito ta tay kunata yon, these are ingredients of explosives kat no one dagitoy kat na iwara-wara at dagitoy saan ana saya at nga epekto na iti aglawlaw kastamas din iti salon at tayo aglalong na tayo kunakon ma-ignite when no mapuuran dagitoy ket nakarkaro dayjay agbalin nga epekto na Sir Robert. Okay. May isa kadigiti diskusyon iti biyang ti climate change kadigitoy digiti mapupuran diti asok green gas kada daamin-amin. So kasanumet ti ka delikado deti asok digitoy nga paputok nga aggapu ka digiti nga bambanag nga naaramat iti panakaramid na iti biyang ti aglawlaw, engineer. Sir Robert, no pansinan tayo po, siguro kat napagpalasan tayo mat-aminan iti nagaramat iti dayto kadagitoy firecrackers at that. Kat no pansinan tayo dati asok na kasangwana o no habang agpapaputok tayo ken oray iti kalpasan ti panagpaputok kadagitoy nga firecrackers kat addaji asok iti haan unay anangato. Ket nasawen kadagsen iti kargana di asok. Detoy kargagaragiti heavy metals to include sulfur dioxide, dagitay dadumapay nga metallic particles nga babasit kasla babasit pa yung neti pulbos nga usaran tayo iti baby powder ko man na laglagan pa yung dayjay. I mean basbasit ti particles nang dayjay. Isod ka po nang pansinan tayo apo dayjay asok no pa kat agdalaeng dito ngaktuan ti ulo tayo no di pa kat makilevel ti ulo tayo gapuanan ta dito kat saan nga agdisperse nga insigida kaya nasawaan nga mabayag santo makangato kat agtalinaed dayjay nga asok iti atmosphere. Mairaman when no maitipon kada ti greenhouse gases nga kunatayo kat adapay nga mangpapuskol kada toy greenhouse gases nga nukitaan tayo maitunda pay datoy iti global warming nga datoy topic tayo iti palpalabas kat may isa kadagitoy asok manipod iti paputok ti agbalin nga contributor iti
panak gadu wenno panagpuskulpay detoy greenhouse gases nga kunatayo sa Robert. Okay. So meaning to say nga on the air mabayag isuna before nga ag pangato or ag disperse iti ngato, then no ag pangato talaga nga makaperdi kada iti kung kunatayo nga ozone layer, engineer. Yes, Sir Robert. Actually, detoy asok manipod ka detoy kadagiti firecrackers. Usually, ti kaadto na detoy sulfur dioxide. Deta ti maysa kadagiti rason no apay nga detoy ozone layer kayo kat medyo adadekte ko nata yung damage nan. Apart from chlorofluorocarbons, may sa detoy nga mabalin nga mangperdi iti ozone layer ket dagiti asok manipod iti paputok awan ti sabali nga pagturungan na po no di ket agpangato ket danunen na di level ti ozone layer tayo. Okay. Okay. So kunayo mabayag nga aganenek or agistay on air. Pagka ganito nga tiyempo nalinaaw fag kunatayo agang angep ada ada epekto na or mabalin nga ipababa DJ angep or linaaw DJ nga angin nga nakaimiksan dito nga dakes nga asok coming from the paputok apo Madriaga. Isu da ito kung kunatayo no pa Sir Robert nga ismag. Saan na kapag di kat ismag ada ti smoke nan ada pay fog na. Ket dejay agtipon da agkuykuyog da sa morsurot ni asok. And the particles ng heavy metals sumursurot kini fog nga agpangato matlaeng although mabaybayag na yung movement na kapuanan ta dito na dagdagsen nga itayab when no sultupen detoy hot air nga agpangato, Sir Robert. Okay. So meaning to say agmix the smog can DJ ti particles nga na-emit ka DJ asok ti paputok then talaga agpangato. So haan nya makaapektar iti baban no maipangaton apo Madriaga. Indirectly, Sir Robert, kat adalat tangamin ti epekto na gapuanan ta dito nga kat makadanon diti ayan digitoy greenhouse gases. So epekto na dito isu detoy mangdagdag wenno mangdegdeg kun iti global warming ngam habang nga detoy kadto pailaeng diti baba iti level iti atmosphere nga ayan ti ang tayo timat mabalin nga epekto na ket detoy salunat aglalo detoy upper respiratory system tayo tayo nga tattao na biyag nga tattao kastamatan pati digiti an animales dingwen si Robert mabalin nga maapektaran kadetoy polusyon nga makaperdi iti lung system tayo iti respiratory system tayo si Robert. Okay. Ada kadi way mabalin nya aramiden or anyaman nya chemical nga mabalin nya pang paksyat kadeto nga klase ti asok coming from paputok apo Madriaga. Unfortunately, Sir Robert, awan tay direkta nga mabalin nga mang-neutralize. Mabalin tay oxygen nga kastaonay nga oxygen ti masapol tayo tapno iti kasta kat maipugso na wenno maiyadayo na kaya lang usually ti masapol nga oxygen kadati kat dati nalamiis or dati kunatayo nga medical oxygen. Kat imagine Sir Robert na may sa atangke kat baka di na pay kaya nga i-disperse may sa laeng area dito kasla ko may sa nga purok laeng iti may sa barangay di may sa atangke kat haan na nga kayang i-disperse dito epekto ti paputok. So nagastos no kas pangarigan man kayat tayo nga i-disperse using medical oxygen ay kastao na yan ti kinangina na Sir Robert. Okay. So dito'y daga siguro parang may yung imagination ko ada digite parte di paputok nga agbati digite rappers na or anyaman but siguro mai-mix sa giant na yung proper disposal
iti ways digitoy nga paputok apo madriaga kasi pagka naiwara possible nga adda ti kontaminasyon iti daga gusto di imahinasyon ko or parang ipapanggo apo madriaga. Exactly, Sir Robert, talaga nga dito pollutants, toxic datoy, mabalin nga makasabidong kadigiti nabiyag nga da iti daga, ket no daytoy ket mairaman ka daytoy water flow ket mapan ije karkarayan no wawaig ket mabalin nga isupay ti mangsabidong kadigiti nabiyag iti water system tayo. Worst case scenario siguro, Sir Robert, ket no dumanon ijay water table nga ayan ti potable water tayo, mabalin nga daytoy ti mangted iti sabidong no netay saan anasayaat nga ramen netay mainom nga danom ket agbalin nga te kunato killing me softly, Sir Robert. Oh, okay. So meaning to say nga di gitoy nga paputok mabalin nga adda epekto na wenno agresulta iti air pollution, water pollution together with the ground or ti daga apo madriaga. When, Sir Robert, practically apektaran na amin. Teko namon, air, water, and pati soil pollution ket karaman na amin dito. Ket nangro ng epekto na nga mabaybayag ket dito air. Teko nakon, agpangato, dumanon ni Jay, ayan nagitay greenhouse gases tumipon ijay ket mangitunda iti addapay nga panagbara ti lubong gapo nga rod addapay a muskol iti greenhouse gases tayo no ka, Sir Robert. Okay. Base iti siyensya apo madriaga, it takes how long sa ag-disperse or maawan ti epekto ti asok ti paputok iti tangatang or iti angin or iti daga or iti danom apo madriaga? Actually, ket awan detay eksakto nga mabalin nga ibaga tayo. Depende ngamin kada yung sitwasyon. Kasla kumano, iti danom, ket moving water deta, kasla kumano detay karayan nga na-appress ti ayos na, alis tumatla nga pumanaw, dagi nga particles, kada yung nga area nga nakaipanan na, iso na laeng ta, patinggaw no agtungpal kada di pagtungpalan mat ni danom usually ket mahaan nga agmawmaw DJ epekto na DJ umakar DJ place na Sir Robert. Okay. Okay, so talagang very words or dakes unay tiagbaling epekto na kasi mayanod man pumanaw yan din naggapon na but ag sanek ijay pagturungan jay danom or iti taaw apo madriaga. Yes, Sir Robert, kat no kasi mapasama ka po agbalin na concentrated ton kada nagtitipon da amin di taaw agbalin concentrated kada nga parte ti taaw ket no dayjay nga danom ket evaporate kuna tayo man kas iti sistema ti water cycle mabalin pay nga sumurot dagiti nga particles kada tay water vapor ket agpangato matlaeng aging gana nga sumursurot kada di cycle ti danom Sir Robert. Okay, di kada baka pati tudo apektadon no kas pagarigan kasi di ba ganyan yung water cycle iti biyang ti tudo agapumit laeng kaditi surface water then agbalin nya ulep then maitudo engineer. Yes, Sir Robert. So, gapunan at dito kung kunatayo akong acid rain. Yeah. Kasi dyan, pakaalaan ti acid rain, DJ particles na simurot kada dyan nag-evaporate, nag-condense, nagpalin nga ulap, na itudo ngam dito yan kat adan dagiti raman na nga makapadaka is isudayet ti acid rain na kunatayo, Sir Robert. Okay. Digiti ni in-mention yung ramen ti pan nakaarami digiti awan ti alternatibo nga mas safe iti aglawlaw ken salunat ti taraken ken tao nga mabalin nya usaren tapno ma-produce digito nga firecrackers or firecrackers engineer. Addamat digitay alternatibong mabalin nga aramidan but not exactly the same as the firecrackers nga
nga makikita tayo. But then at that modern day firecracker nga kuna tayo datay LED, the light emitting diode nga at that electronic sound nan ket mabalin nga digital alternatibo nga pangsukat tayo. It's very safe, kaya lang nangina. Siguro adan to makita tayo no agpa-display to ni Apo Governor dito probinsya, baka adan to ti makita tayo nga kasi klase no bilang i-showcase dan to dito nga siyensya mang mimic when numang tulad kada ti epekto ti firecrackers using LED or light emitting diodes can the sound generated by electronics. May isa pa'y, Sir Robert, kaya lang medyo delikado matlaag sa dati aramidan boga o na tayo man. Yung buga. It's a little bit safer, ngam still at that danger na dyan, Sir Robert. Makadisgrasya lang no saan maannadan ti panagusar. Tagapuanan ta dayjay fuel na dati kat alcohol, usually utaranda pay kat tay denature alcohol, highly flammable datoy. Kat mabalin na maka disgrasya matlaang no mati haan nga eksperto wenno haan nga nalaing na mang handle iti datoy. Isot gapo na pay kidi nga kumpiskaran dan sapay laeng dagitoy nararamid nga bugboga at illegal mutlaang na to, Sir Robert. What about yung traditional canyon bembo? Yung dati kawayan, engineer, nga ikamti gas or kerosene, is this safer or agpada lang? Agpada lang, Sir Robert, tas lamot lang boga dito, yung dati lang amin boga kat more modernized, tas lang kumamat dito second generation canyon bembo dito boga. Kaya panagusar iti kerosene as fuel is still duwa pa ikit dayjay mabalin na nga itod nga epekto datay mabalin nga panakauram dayjay agusar no dayjay haan nga nasaya at panakaaramid na ken adamat irwar na nga air pollution Sir Robert. Okay. Di ba sir, ada digiti fireworks display ket adami digiti participantes tayo nga siyentista nga Pilipinos kadagiti pasalip iti fireworks. So ada posibilidad na nga isardeng ti Pilipinas gaputa adan sa ti maininawen nga linteg nga totally nga mangi pawilton iti panaka usar digiti fireworks during Christmas or holiday season, engineer. Most likely, Sir Robert, kaya lang teko nakon addan detoy naaramid or na-imbento nga detoy LED, LED fireworks display ang mang-mimic kadayjay ordinary nga. Okay, sandali lang, naputol ata yung linya ni Engineer Felon. Okay, sir, go ahead, sir, go ahead. When, Sir Robert, detoy kuna tayo nga mabalin nga ibandan ton detoy panakausar ti firecrackers, but since at detoy na-inventon nga detoy LED light emitting diode nga mang-mimic detoy fireworks to include detoy sound na nga mabalin na nga tuladan in toto detoy fireworks ket most likely kas jeton iti pagtindagan na iti amin nga pa-contest no kat adang tupay isali ti Pilipinas, Sir Robert. Okay. So para kada kayo on your own pabor kayo nga mamimpinsan nga maipawil ti panakausar ti fireworks during holiday season ken sabali pa nga okasyon kasi may piyesta da pakasar adami takakasjay, engineer. Absolutely, Sir Robert. Talagang personally ako talagang haan ko nga hanak nga pabor iti panakausar ti firecrackers. Especially so kat siya ngamit mo nga damat iti week langs tayo kat
talagang marik na dahil epekto na ngamin no pa Sir Robert no maangot mulaan dahil asok na ore adayo ka pa talagang nga nadagsan iti barokong Sir Robert. Okay. Sir, thank you very much. Sinintad mo agundaway no adda mensahem kaditi mahilig iti paputok. Base kaditi in lawlawag mo nga negatibo nga epekto na iti aglawlaw, iti lawang together with ground, water and air, especially salunat ken kastamit and salunat ti tao ken ore digiti taraken. Go ahead po engineer. Well, Sir Robert, thank you very much. Una po, iwasan tayo kuman, iti agusar ka digitay firecrackers, gapuanan ta digitoy kat makaited iti saan ang nasayaat nga salon at tayo, pati iti aglawlaw, kastamat ka digiti dinggon tayo, mabalin tayo mat kasarabwan, ti barong atawan, iti panagusar ka digiti tradisyonal nga ano tayo dati paingay nga kuna tayo ti Tagalog gitay panang kulitangtang kadagitay lata uno anyaman nga mabalin nga pangsarabo iti baro atawan nga iwasan tayo basitan apo dagitay firecrackers tapos iti kastakat nasalsalon at tayo matlaan nga mangsarabo iti taon 2023. Ito lang Sir Robert kat naimbag na oras tayo amin na po. Okay, maraming salamat Engineer Felander Madriaga. Advance Happy New Year po. Thank you di kanayon nga ipapaay mo nga gundaway or oras sa programa tayo Damdamag ni Berto. Maraming salamat po. God bless you. God bless you too, Sir Robert. Okay, so di po ni Engineer Felander Madriaga. Nangigyo gagayim kayong kamsat saan lang nga angin ti mabalin niya maapektaran no dikit pati danom pati daga gagayim ken kamsat gapo apo iti subra nya panagusar iti paputok digiti di ba makadisgrasya pa digiti nung mapanda pidut-piduten digiti digiti remnants tunukwan na nakita da sinjanda ababa digiti mitsanan or pabelunan alisto nga agputok gagiyem kamsat so that digiti apo no kwa di ba pagka after ti panakasarabo ti baro atawen kitain nyo apo digiti matao nga lugar gagiyem tinuntunilada apo nga basura nga aggapo kadigitay paputok ti maakop digitay agakop ti basura kabigatan na didi jay di pa naka-dispose di jay gagiyem kamsat dapat proper nga pa naka-dispose gagiyem ken kamsat no addaam umiso nga pa naka-dispose na ngamin okay no agtalinaed day ti rabaw ti daga or mapande ipan iti pagbasuraan into no agtudo gagayem kay kamsat ket hamit basta-basta marunot nga kasko na ni Engineer Madriaga hanga basta-basta mapukaw gagayem kay kamsat tuno nagtudo nitudo aggaputi ngato gagayem then sibugan na digitay nausar nga materyales or nabati nga materyales di paputok gagayem kay kamsat sagipsipen ti daga gagiyem kayong kamsat, di ba? Kitain nyo, ito ay septic tank tayo. Sorry ka rito mga na. Septic tank. Kung dapat 10 meters ba yun? Allowed nga kaadayo apo ni septic tank kadito ay source of water tayo. Di kita bubon, hand pump, no jetmatic nga kung tayo, kakabsat king gayem. So DJ, aggapo tirabaw tiraga, mapan iti danumket no nadanon na apo, DJ underground water, DJ ubog, makuntaminaran. Nga kasko na ni Engineer Madriaga, ket delikado na DJ, ket mabalin nga inuten na nga papatayen ti tao, killing me softly. Nga kuna diti kanta gagayim keng kamsat, di ba? Inuten na ka nga papatayen na when no inot nga sanek ka diti salunat mo, saan lang nga salunat ti tao and even apo digitay digitay taraken tayo, ti mabalin nga maapektaran to include mula gagayim keng kamsat agasam didi kasjet ikadagsen na apo nga particles nga dagitoy ket maipan di ramot ti mula baka pati bunga di mula ket kontaminadon idi pulbura wenno digitay anyaman na po nga component wenno nailaok kaday nasao nga nasao apo nga
klase iti paputok gagayim keng kabsat. Adu pwede mga ibaga, rugit rugit ti animal kada amin na po nga maususar ka ito'y nga ketno digit ti sulsuluyen det agungmon mapanyan tabaramon kakabsat king gigim di mo no kaano nga maisbom no maibak mo ket dijay agtali na ed yan tabagim nya mabali na po nga mga pektar kadeta sa lunat mo. So suportaran tiyo po ti kampanya tinelya na pulisya ken ti Department of Health iwas paputok kasko na apo ni Apo Madriaga mabalin tayo agparinggor babae na po kaditay kalub ti kaldero timba kadadaamin namin kakabsat ken gagiyem uso naman yung video okay pwede na kayo mag video okay just to celebrate or parang pasunga da po iti barunga tawen. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan.
DJ kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga da diary na DJ aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Intay pa nagdadanggay po iti programa tayo Damdamag ni Berto gagayim kay Kamsat. Ano dito reaksyon sa po may pangge pa po iti panagusar ti paputok. Diyan mo no apay-apay ngamin nya kasla nagbalinen nya paset ti kultura ken tradisyon tayo ti panagpaputok kuno na deti Mesa gagayim kay Kamsat deti met Mesa kuno na ket EJ State adami tagpapaputok ng minimal lang siguro gabo EJ State deto hanga kasla dito nga kasla saan na masarabo ti baro nga tawen na no awan iti panagpaputok kuno na when talaga kasta ada digiti lugar apo nga totaliban when may paritin apo ti panagpaputok gagayim kay Kabsat ang adalata mangigmo mangilibas kakabsat kay gagayim tibiyang ti gobyerno yung encourage na apo di kita local government units nga mga ramid da apo wenno mangitundada mga designarda kuno kuma kadigitay lugar nga ijay apo ti firecracker zone wenno lugar nga mabalin niya pagpaputukan angin no adayo ka nga rod kasla ko makadakam dito ket ti pagpaputukan mi nga naikuket dita highway dita airport road mapampeng nga rod ni Maki awana mapansumuksok yan ta likod ta baledan sa jeng agpaputoke bahala na unanan kakabsat king gigiyem di ba so sapay apo agbalegi deti gakat ada gakat yan I think the lower house adan ti inisyanan da nga panangaramid apo ti linteg tapnon ti kasta mamimpinsanton nga maisardeng apo ti pannakausar ti paputok gagayem ken kabsat but ididamo nga iganwat apo di kitay agpampanday linteg detoy at the reaksyon apo di kitay laborers especially apo di kitay taga Bukawi or taga Bulacan kasi apo ribo nga tao met apo ti maapektaran di makita nga adayo pa iti Paskuan no kwa ket ada di kitay may padpadamagen na uram nga pagaramidan ti paputok kunada ore Hunyo, Hulyo, Agosto pa ilaeng gagayem Kamsat abay ti panagaramid ti paputok gapu ti kangato ti demand nupay almost 1 month or 2 months laeng nga po di pa nagpaputok kasi no agberberen ket adamang mangigmo nga paputoken gapu ti kangato ti demand kada tayo dito Pilipinas ti biyang ti paputok the whole year round digitay firecracker makers gigiyem Kamsat agar aramid da apo iso nga ure Agosto ure Hunyo ure Hulyo adda may padamag nga nauram nga pagaramidan ti paputok na iraman digitay agar aramid dimma po ti kastoy ti kadakkel na nga balor ti saniko yung mga ganon so adda di jay nga nagbalin nga reaksyon apo ti publiko ididamo nga maiganwat apo deti nasao nga panaka pawil nga mamimpinsan ti pannakausar ti paputok gaputa adda apo digitay trabahador rinibribo da gagayem ken Kamsat kaslaman ni di maarami din apo ti linteg nga mangipawil ti pannakausar digitay plastic bags di ba kasjemanen adda man na apo digitay
reaksyon nga digitay ag produkto apektado man ti milyon nga tao gapu pala nga po iti kaawan ti mabalin nga pagserkanda wenno sa bali nga trabaho da. Yan yung masakit na bunga. No pay kaskadigiti palawag ni Engineer Felander Madriaga, maibaga apo nga dakkel nga perwisyo iti aglawlaw, perwisyo iti daga, perwisyo iti naum, perwisyo iti salunat animal ken tao, gagiyem ken kamsat at dalat apo digiti kakasje apo nga reaksyon sa negatibo nga reaksyon wenno kumontra gapot adda digiti maawanan ti pagtrabahuan. Aglalalo apo iti kabukbuudan te nga lugar, iti pagilyan te nga Pilipinas, narigat apo ti pagtrabahuan. Iso nga adu digiti Pilipino nga mapan di balasyo tao ore professional kakabsat king gigim gabo tao met apo ti chansada nga makastrek ti trabaho ditoy. Adda man master ka matrabaho parang kakarampot nga ko dati ti Tagalog basit ti sweldom kumpara apo ka dati masapulam nga mapan ijay abroad gagiyem kamsat, di ba? Even professionals, doctors mapandaag nurse ijay balasyo tao, di ba? Napaspasamak netan dagiti nurses gagiyem kay kamsat o iti kalabes adda ti damag nga adda ti dakkel nga pangta. I think Poland ba yon? Poland deti nang gopher apo iti pananglukat na iti trabaho dagiti Filipino nurses. So parang ganon kakabsat king gagiyem. So ditoy dakkel apo basit apo ti chance nga makastrek kay iti trabaho gagiyem kakabsat. So ngano adda apektado maapektaran na po di industriya nga pagtrabahoan da kas ti paputok, cellophane, kansab sa bali pa nga ipawil ti linteg agkwada, agprotestada gagayem kikabsat adda makasair nga reaksyon da dagitoy nga apektado gaputa hustumet apo hustumet ayan na nga rod ti isukat mo may relocate da kadi, may re-empleo da kadi para iti sabali nga pagsapulan tapno adda kasukat dijay mapukaw nga pagtrabahuan da nukas pagarigan na totally nga maipawil to na po ti panagpaputok ket awanen apo ti pagaramidan when awanen digiti agaramid ti paputok nga kayat na nga sawen awan tumeten ti empleo da wenno alaen da nga trabahador. So di apo ti adat na nga kuna tayo adda digiti maapektaran na tao especially apo ti pamataudan or pamastrikan na no maaprobaran ti pannaka ipawil ang mamimpinsan iti pagilyante nga Pilipinas ti panagusar iti paputok iti holiday season aglalo ti panakasarabo at ti baro atawen ken ure apo digiti sabsabali nga programa wenno pasken. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katangtalunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ket para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga iti payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care
ipaayda iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurure di agisem karidi daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Dami na bati inem a minutos kasangwanan ti oras tayong alauna gagayem kay amsat inpete nga po ti presidente ti Pagilian nga Pilipinas nga ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nga ilaban na apo iti karbengan ti Pagilian ti West Philippine Sea nga deti ket ada deti nakasagana apo nga taripnungda ken ni Chinese President Xi Jinping iti pre-departure briefing iti Malacanang kinuna ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Asia and Asian and Pacific Affairs Nathaniel Imperial nga nalawag ti kalikagom ti presidente nga kalikagom ti presidente tinaurnos na anayas nga sitwasyon iti West Philippine Sea. Segun kin Imperial, pagsaritaan ni Presidente Marcos, ito pa nakitarip nung ni Marcos, pagsaritaan da kin ni Xi Jinping ti bilateral relation ti Pilipinas ken China, mapapusitibo man wenno sensitibo gagayem kay absat nga aspeto may bilangin dito iti aktibidad ti China iti mapagginagawa na teritoryo iti West Philippine Sea. Kinunana nga limitado lang ti maritime issue ti relasyon ti duwa nga Pagilian nupay ammo ti presidente ti kinaimportante ti issue wenno interest ti Pagilian pakairamanan nen ti sangka Pagilian wenno digiti Pilipino. Kagiddan detoy may ituloy ti biyang ti presidente ti panakisarita na iti Chinese leader nga ni Xi may inaiga po iti gas exploration. Yan yung pinaka-mitya dyan gas exploration gagayem keng kaamsat amo yun ni China apo agin invest detoy iti nagduduma nga paset ti lubong even Africa, I think even India gagayem kaamsat the oil exploration activity ni China sa jay nga minapo no adalen tayo tibiyang ti langis petrolyo gagayem keng kaamsat
dahito iti maysa kadagiti mitsa wenno kasla puwersa nga mamaggargaraw ti lubong, especially apo ti ekonomiya ti maysa nga pagilyan. Agagayem ken kabsat. In Africa, adu digiti exploration, oil exploration activities ti biyang ti China. Agagayem ken kabsat. Kahit nga ti maki-contest, amom no igem mo apo ti kadadakkelan nga paggapuan ti langis, mabalin nga diktaram ti lubong, papaghayam, agbalin kang powerful, kakabsat ken gagayem nga data ti maysa kidagitay sipsiputan apo ti sabaling nga nasyon, especially Estados Unidos, maipanggep iti China yung galing niya apo sa oil exploration, gigiyem. Di ba, ada ti proposal idi, no hante kaya ni China, gapoy di pa nakinagaw tayo apo, panakininagaw tayo ti West Philippine Sea, why not join them, when ipabusoy mo kadakwadan, ikandala ka di ti pagilyan tayo, kasi di naman natin kayang i-explore yan, apo, hante nga kabalinan, so DJ apo ti kaado di ti kapanunutan niya kasi di even professionals, even agtuturay ada ka kasjay nga kapanunutan da didala kayat ti lumtuad wenno dete agpabigbig ngem ada kasjay nga kapanunutan ada di sumagmamano nga nangiparwar apo ti kasta kapanunutan da sekna na apo ti isyo ti West Philippine Sea inline apo iti oil exploration gigihim ken kakabsat ni dito China ti kunakon adu apo ti ti oil exploration activities na gagayem kakabsat not only in Asia, even I think Africa, India, tsaka mo da ano ba pa dito Europe gagihim ken kakabsat. So nga deta ti maysa kadagiti kang runaan kami nabaknang iti langis apo dito nga paset ti baybay kakabsat ken gagihim nga mabalin nga supplyan na tayo no kaya tayo apo nga explore, kaya tayo nga usaren na po, kaya na tayo nga supplyan DJ pundo nga langis apo ti webiyang ti West Philippine Sea. Nga dito ti maysa nga makita nga naiget apo ti China nga mangilablaban nga paset ti teritoryo da nupay nalawag apo naatiw da pa yun apo iti international decision na iti international court yung unclosed gigiyem kamsata naatiw da pinaburan na tayo ti nasaong nasao apo nga grupo nga datay ti agtagikwa kadeta nga tata nagipatakder ti struktura na ni China sa jay nga madaditi kaudyan nga report nga dito structures nga manariman na mararami dapo ket fake news saan niya agpaypayso nga at dapat patakderin man napo ti China iti nasao nga papaggiin nagawan nga teritoryo. So kitain tayo apo no kasano ti agbalin nga resulta ti taripnong iti nagbetan da Presidente Bongbong Marcos iti pagilyan tayo ken ti Chinese leader nga ni Xi Jinping kakabsat ken gigiyem no talagang mailaban ti Presidente apo dito karbingan tayo or mapagsaritaan da mapanadakkel man na barang nga issue wenno saan seknan apo kadito innagaw iti West Philippine Sea gigiyem ken kabsat pinaka-heart siguro dito apo or pinaka bottom line ti mabalin na idasar ti Presidente ket di oil exploration nga DJ ti ammo tayo wenno kang runaan nga gagem ti China no apay nga ipetpeteng na apo nga paset ti teritoryo na tinasao nga paset ti taaw wenno bakin innagawan ti pagilyan tay nga Pilipinas. Okay, thank you very much TMT Construction Company di Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Babayin ka ni Honorable Telvin Tapawan. Thank you Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu Hawaii, ni Mr. Onofre Durupan ti Wayanay Hawaii, Ma'am Elis Tamayo Barangay 16 Bacaray Ilocos Norte, Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Kastapay kay Tipugad Lawin, Carbas Aircon Service, iti Balintawak Street, ti Ciudad ti Lawag. Agyaman tayo pa po kay ni Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Kaya kasabit din ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti Ili ti San Nicolas. Papagaya mawanin tinabati pa yung oras tayo para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dahil iti bagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Karkararag tayo apo ti Natalina ay nabungbunga nga isasangbay ti tawen 2023. Agyaman kam tingkay panagbuya ken panagdingeg.
Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di lipas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Adtoy diri umiso nga aramid, tapnon di kasta, matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganat nga talo nga tips, kaya't may panggap, iti panang tagiben, iti agong tayo, bueno, dagito'y nose. Umuna, nuwad da pa nakabalin na, kaya't liklikan tayo, dagitay asok, polusyon, digitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasayir, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti a pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadigitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapos saan ito yung online nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, when lulupot, tapos dalusan tayo, iti agong tayo, when no, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan, iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Go. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids when no necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Pinapalabas.
Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Iri sa bali pa yagundaway, kablawan da kayo papagayam, itinagasat, nga malem, ti biyernes ti amin sa pada, Disyembre 30, 2022. Idanon ti ENR Online, ti sa bali naman na parang, ti programa tayo, ti napalabas. Dahil iti bagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin, tap na may danon ti programa ti napalabas. Edideti nga malem, para iti may kaduan nga gundaway, ituloy tayo nga ibasa, dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Lourdes. Ngayon kasanganan yan tayo tuloy nga ibasa dito nga surat, agyaman tayo karitso maganad. Ti TMT Construction Company, ti 48A Kabungaan North Luwag City. Anyaman na po nga construction assistance, ti kalikagumyo, mabalin na kayo nga Serbian. Ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho, ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo kay ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Drupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 Z Flores Street, Luwag City. Nadarigit ay marikiriknayo apo ti Baguio, nga kayat yung ikonsultar ti doktor, mapanin apo iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much, Iripugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag, babayan ni Engineer Neil Jose. Amin na po nga problema yung karite air conditioning unit, ti lugan nyo, mabalin na po nga ornusen deta, di nilalaing nga technician, ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Luwag City. Thank you very much kini Mr. Henry Afaga, manipo di Pennsylvania, Estados Unidos, kani Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti Ili ti San Nicolas. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Ciudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae, kastamit ten di ladies sandals ken sapatos.
Adanda pa kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags, Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months. No kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Keto barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. At di nga rin din papagayam, ti tuloy, when hindi pa nagituloy ang panagibasa, iti surat, ngayon patulod, ti pagayam tayo nga ni Lourdes.
Nagtuloy ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Kaasi niya po Diyos, naagasan dagiti doktor ti sitwasyon ti mata ti anak mi. Nagbalin niya kasla normal no pay addalat ta pagilasinan nga kasla gilab wenno sa anunay nga nasaya at ti plastar ti mata na. Ngem napipiyaitan nga medyo ubing nga kasla lumugsot digiti mata na. Wen kabsat ko, buyugan pa'y deta ti medyo dakkel nga ulo na. Manong Robert, nupay kasta in parik na milat nga normal ni Jasper. Agtawin ni din iti sangapulo ni Jasper, Manong Robert. Madlaw meten iti panagkapoy ni Mama Candida, nga ina ti asawa ka ni Ben. Isu nga kasapula na tumulong ak para iti pan nakaipataray ti negosyo. Aglalalo ket medyo na pintas ti taray, tinasaw nga pagnegosyon da. Dito'y kabsat nga inrekomenda ni Mama Candida, ti maysa nga adayon nga kabagyanda nga umay mang tulong kada kami tuneg ti balay. Daytoy ket ni Salve. Ni Salve ket mabalin nga kaedad ko kadagidi nga gundaway. Kabsat ko. Adaan ni Salve iti saan nga nasaya at met akalman. Ngamin ket desgrasyada wenno naganakabalasang. Babae ti anak na. Nupay kasta adda ti anak na iti sidong tinakaputot kenkwana. Ket daytoy ti mangi wenno mang papaadal kenkwana. Manong Robert. Adu digiti nagbalin nga saritaan mi ken ni Salve seknan iti biyang digiti anak mi nga dandanida agkaedad. Gaputain inaunalaeng ni Jasper iti makatawen ngem iti anak na. Kanayon na nga sarsaritain kanyak nga kailiw na unayen ti anak na. Ngemawan ti mabalinan na gaputa saan na nga kaya nga ibaklay dagiti kasapulan ti anak na para iti panagadal na. Nagbalin nga nasingit ti tunggal maysa kada kami ken ni Salve. Kastamit den iti biyang ti anak ko. Ngamin kun kunana nga ibukbuk na kano ken ni Jasper ti pamateg gapu iti iliw na iti anak na. Manong Robert. Nagbalin kami nga naragsak iti asawak nga ni Ben. Nupay, adaan kami iti special child nga kunatayo iti Ingles. Kabsat ko. Nagbalin met nga ray awmi ni Jasper gaputa childish nga rod. Wenno tay makunkuna nga mabayag ti panagdevelop na kas manakem nakurang iti pan nakadevelop ti panunot nupay awan sa pulem iti bagina. Manong Robert. Ubing-ubing. Adda digiti gundaway nga no saan niya maigatangan iti tsokolate wenno candy ket agsang sangit. No pay nasuruki din sa nga pulot ti tawen na. Mapda kami laeng kani Salve nga mga ayo ken kuana. No daduma ni Salve ti mapanggumatang kadagiti kayat na nga makan. Iti asideg nga grocery wenno paggatangan. Awan ti sapulin mi ti sayaat ni Salve nga mga sister ti anak mi. Pakairamanan ni Mama Candida. Ngamin ket taltaludan no daduma nga mabati iti balay. Aglalo no adda kami iti negosyo ken iti asawak ani Ben.
Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibabay ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwakin naman matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Naglabas pa digiti panawen, Manong Robert. Kaasi ni Apo Dios do pay ubing-ubing ti ugali ti anak mi. Makasaritam metten iti nasayaat. May bagam metten digiti kayat mo kenkwana, ketsong batan na kamet. Agtawin ni din ti 10 ket 5 ni Jasper, Manong Robert. Idita dumurduras ti negosyo, ngay matmatunan mi ken ni Ben nga asawak. Adda tinagbalin nga singasing na nga. Nuwen ken mabalin ket siyak kanumet laing timang taripato iti anak mi. Tapno saan nga mas adadda ti kinasinged na iti mang tartaripato ken kuana nga ni Salve. Pakairamanan ti inana nga ni Mama Candida. Iti maysa nga rabi kastoy ti saritaan mi bayat iti kaadami iti siled mi. Nasaysaya at sa Lourdes no. Si kamet laing timang taripato ti anak ta nga ni Jasper. Mapantalukatan ti pagtagilakwan iti bigat, then kasangwanan ti pangaldaw, agawid ka ta umay ni Salve DJ Store, kaya mga iso ti mang balon kanya. Tapno, si kamit laing ti mang taripato. Madmadlaw kuket kaslanas asidigmetten ni Jasper, ken ni Salve nga mitisika. Han mo madlaw deta? Kaslawan met ti madlaw ko, then angem no iso ti kunam, apeket din niya saan. Tikad ni Salben, tikad duwami ti mare, medyo store. Wen kuma, ken may sa, kasla kay ket ko nga si katibang tiripato iti anak ta pakairamanan ni Mama. Amok nga paborito na kaunay ni Mama. Ta, idi sumangpet ta dito ket. Awan niya pulos ti panagkitakit na nga. Sika tinagbali na asawak, bayat tikad dati di Manila. Sa bagay, ada met puntom, ada kalintigam. Kaya isungarot ti mo, maaramid. Siyak ti umay nga kaduam nga manglukat iti pagtagilakwan. Ken agawid ak sakbay ti pangaldaw tapno umay ni Salve nga mangbalong ken ka. Wenno saan, ti umayin mangitulnog ken ni Salve, isumetten ti pagluganak nga agawid. Tapno ti kastakit. Makasib tayo, sana ya. O sige. Deta ti aramiden ta. Kasaritak to ni Salve ta, kasta ti maramid. Magkoy makitak pa dikit, mabannog ka unay no adu ti customer. Saan ko nga samsamiren ti bannog ben? Lakit di dumuras ti imat matunan wenno tinawid mo a negosyo ka digti nagannakeng ka. E talay nga no agririnto ti kabsat mo no agpakita. Saan net siguro? Nalagip mo ti kabsat ko. Ori sakit malaglagip ko met no daduma. Sa dinungatan ti ayan ti kabsat ko. Kinuna ni Ben nga kasla nagliday. Ladingitek no ni palagip ko ti kabsat mo ha. Ngem, nalagip ko laeng gaputa mapagsarsaritaan ta ti may panggep ti negosyo. O sige kasaritam to nga ruden ni Salve. Kastanton ti agbalin nga ornos ti panagtrabaho na. O may ti story ti madem, wenno before ti pangaldaw, ket syakmet ti sumublat dito balay. Kasaritam to nga ruden Ben. No deta ti kayat mo nga maaramid. Para ken ka mas napimbintas. Ken makitam nga mas umasidig tirik na ti anak ta kanya. Okay lang kanya. Ngamin, patpatgen ka ken patpatgik unay ti anak ta. Nga ni Jasper. Tingarod singasing ti asawa ka ni Ben, tinapatuloy, Manong Robert. Agkuyog kami ken ni Ben nga rumwari ti bigat, tapno mapan kami iti negosyo. Ket no kastan niya, madanon ti pangaldaw, umay metten ni Salve tapno sukatanak, ket siyak metten iti uneg ti balay. Nagbalin niya na annayas ti kasta nga ornos ti trabaho. Ngamin kasla, pudnumet ti kinuna ni Ben. Nga radda nga mayastrig kanyak ti anak mi nga ni Jasper no siya ka mismo, timang taripato ken kuana, pakaremanan ni Mama Candida. Edi may isang aldaw, nga kaadda ko ni ti balay, gaputa nalpasen ti. Wenno nalpasen ti, gudwa ti aldaw ko iti pwesto, wenno negosyo. Nagtawag ni Ben ket kinunana. Maladawak to basit nga agawid, ngamin ket
Ada ti awis ni kiti gagayem ko wenno padak nga negosyante. Kasta kadi ningarod Salve agawit to kadilatan dito balay. Dinamag ko. Diya ka mo kayong kwa nangim kasla damit ti papanan na. Kasaritak to no anya ti plano na. Sabagay talo kayo metla dita kaya met siguro nga lutwen no anya ti pangrabi iyo. O sige, agan anad kay ti papanama ken saan ka unay agparparabi. Makamukang ken ni Salve no anya ti plano na. No mai raman iti maluto para iti pangmalem no saan? Masapul ay pakamum kanya. Owen sige. Kinuna ni Ben ket pinutol nan ti telepono Manong Robert. Mumalemen kabsat ko nasken nga isagana kon ti lutwek nga pangmalem mi atallo nga nabati ti balay. Kadwak ti anak ko iti kusina nga agtugtugaw nga mangbuybuya kanya. Agtugaw kalaeng dita Jasper ata siyak ti agluto. Amingket saan sa nga makaawid ni Salve. Kinunak. Sige lang mama. Kinuna namet nga kuting-kutingen nati ay ayam na nga sinanpaltog. Jack na puutan niya masideg ni mama. Ni mama kandida. Manong Robert. O Salve. Apay nga si Kamet tente agi prepare iti pangmalem. Ay timawag ni Ben ma nga saan kano nga makaawid naman sa apa. Ta ada kano awis digiti pada na nga negosyante. Eket ni Salve. Kasla ada kanumet papanan na. Detaman ti palawag na kanyak. Kastaya. Angim. Api ngamin ngay manamong ka nga kastoy ti urnos ti schedule yo. Dapat ket agawid ni Salve. Tapnon ti kasta umay agi prepare iti makan wenno maluto. Saan ket di nga sikat ti agi prepare iti lutwen tayo. Wenno pangmalem tayo. Saan kayo kadi nga problema iti deta ma'am? Ma? Kasi ngamin narwamak met iti kastoy nga trabaho. Iti adda kami di Manila ken ni Ben, siyak met lata ti agluto. Madamit di gundaway nga agluto ni Ben no, adda ti paborito na nga kahit na alutwen. Angem ad-adu nga siyak. Nasanay iti kastoy nga trabaho ma. Kinuna, emisem ni mama kandida, sana kinuna, makamuka. So ti kunam, angem laglagipem nga sikat ti asawa ni Ben, sikat ti amo, saan ket nga sikat ti katulong. Kinuna ni Mama Candida nga imisem sana napanlinukatan ti refrigerator, ket nangalay ti danom. Kalpasan deta nagturong iti ayan dagiti baso, irangalay iti baso ket kinargaan na iti danom. Imminom detoy. Idi makainom indi suna ti baso iti lababo. Bayan yun ma, siya kunti mangisubli ti danom iti refrigerator. Kinuna. Nagyaman ni mama ket pimanaw iti ayan mi ti anak ko iti mismo a kusina Manong Robert. Naglabas pa digiti aldaw. Bakasyon idi ti klase wenno eskwela. Idi ibaga kanyak ni Ben nga da problema ti kadwami nga ni Salve. Ag problema ni Salve. Sana ka di nga may bagbaga keng ka? Awan mo ti bagbaga na kanyak. Apay, anya ti problema na. Problema na ka di ti sweldo na kahit nga panayunan. Saan? Ti anak na nga aday ti lalaki nga nakaputot keng kwa na. E di dahito kano pa naglukat ti klase, saanin niya agenroll ti anak na. Taapay men. Saanin na kaya ta pag-enrollin ti amana iti ayanda gaputa naluko kano, naballog. Oh, anya nga ti plano ni Salve ita.
Nagsarita din sa iti lalaki nga nakaputot keng kwa nakit pagawidin nan dito Pagawidin nan dito ilokos ti anak na. Tapnon, ditoin niya agbasa no. Kayat na pa iti agbasa. Ngem no sadyay, saanin niya kayat ti amana gaputa mangisarsarak. Deta ti istorya kanyak ni Salve. Ano nga ti planom? Ket tulungan tayo ani Salve. Apekit din niya saan. Balikas ni Ben. Sikat ti makamo. No kayat mga tulungan, di tulungan. Anya ti may tulong mo. No kayat ti anak na ti agadal. Ket saan na makaumanay ti sweldo na kada tayo kas katulong. Tulungan tayo. Ibagak to dito ken ni mama. Data ti palawag ni Ben Manong Robert. Bulan ni ti Mayo, wenno dandani nagtapos ti bulan ti Mayo, Manong Robert. Idi mapan sa baten da Ben, ken ni Salve ti anak na, idi terminal. Sa batin milatan, saklatan ti mangi drive ken ni Salve ta sa batin mi ti anak na. Sige, makamu kayo. Ano ti plano yo, agtaros ka di dito, wenno agtaros ti balay da Salve. Makamunto ditan, no agtaros dito, di agtaros dito manglukat ti malukatan met ti negosyo sa amin to mapansabaten no umay ti ayang ko. Sige, makamu ka. Data ti nagbalin nga saritaan mi. Idi pumanawak iti mismo nga negosyo nga imatmatunan mi, Manong Robert. Simbangpet nga rod ti anak ni Salve nga tinagan na ket Mika. Mika ti tawe wenno nagan ti anak ni Salve, Manong Robert. Ensingasing ni Salve nga mapanagnaed iti pagtaengan da ni Mika. Ngem kinuna ni Ben nga uray makipagnaedmet kada kami. Total kita damit kwartuda nga agina. Data din nagbali na jaya na. Nagyaman ni Salve ken ni Ben nga kinunana agyamanak no kayat yung pakipagnaeden ni Mika dito kasla kay kayat kumetap no di kasla kit mabantayak ngaming kit ibaga ti ama na nga nalukoy ti ayanda so nga kayat ko unay kinagyamanak ka na kayo. Balikas ni Salve imisem ni Ben ket kinunana asino pati agtitinulong no sanga da tayo Salve. So nga pag naidam latan ni Mika ditoy kapiala nga dakad kadwa da mamaken ni Lourdes no kasta nga umay ka iti isto when angem amangan ta didag kakasurutan makapagkakasurutan di kita naming ket ni Lourdes ket nalay nga mamagbaga amangan ta isupay ti makaurnos iti kinaluko ti anak mo. Kinunana sa imisem met ni Salve iti day di agundaway, Manong Robert. Dayta nga rod tinapatuloy nakipagnaed ti anak ni Salve ani Mika kada kami iti pagtaengan da Ben. Tunggal dakda kami ti pagtengan ti anak ko nga ni Jasper kastameten ken inana mama kandida ken siya. Obserbarak ti urgali ni Mika. Moderno nga talaga. Moderno nga talaga.
saan niya maibilang nga kas ugali ti probinsyana. At dadigdi gundaway nga kasarsarita na ti anak ko nga ni Jasper. Amon Jasper, nakagugwapo ka. Nakalinlinis na kiti kudil mo. Dumerderusas pa iti pingping mo. So nga, aglalaing ka. Masapul nga. Aramidem ti amin tapnon alisto ka nga makaawat ken. Saan ka nga maiduma ka digiti kapatada ta. Pamagbaga na iti anak ko Manong Robert. Nga doon na duma pidilin na pa iti pingping ni Jasper. Agkat katawan tumet ni Jasper. Naragragsakan na karigidi nga maimatangak nga napinta sa relasyon. Tinagbetan da Mika ken ni Jasper Manong Robert. Sakbay ti panaglukat ti klase Manong Robert na danon ti birthday ni Mika. Dito'y nga nagtutulag kami nga mayaramidan ti simple nga parambak wenno birthday party ni Mika. E manamong met ni Salve, agyamanak kada kayo no, yaramidan nyo iti kasta nga selebrasyon amin ket saan ko nga kaya. Thank you very much, Ben. Thank you very much, Lourdes. Kinunana, saan ka rumbing agyaman? Ribbing na lang nga selebraran tayo, barbaring no, iso ti pagnakman na. Kakas ko na ayo, naluko ngem, no obserbarik ket. Saan met nga naluko? Kasla ti obserbasyon ko ket, sosyal lang. When no, nangato ti purwana, kang runaan na iti panagar-arwat na. Deta nga ro ti pagamamkak. Amangan tadyak kaya nga ibaklay ti kayat na. So nga agyaman na. Kinuna manen ni Salve, Manong Robert. Nadanon ti selebrasyon ti kasangay ni Mika. Adda sumagmamano nga bisita no pay sa anunay nga ado. Kadwan na ket dagiti pada ni Ben nga mangimatbaton ti negosyo. Adamit sumagmamano a kabagyan da Salve. Papagayam ni Mama Candida ngay May. Idita manarimaan iti selebrasyon. Immasideg ni Ben iti ayan Mika da Salve pakiramanan da iti anak mi nga ni Mika kas birthday celebrant ken ni Jasper. Mika, deto iti sagot ko ken ka. Kinuna ni Ben. Oh, anya dito tito, basit a box. Lukatam na niya dito nga sagot ko kin ka. Linukatan ni Mika iti sangwanan mi ti basit a box. Ngayon nyawat keng kuana ni Ben. Dito'y kabsat nga nasdaaw ni ag-birthday nga ni Mika, gaputa may sa akwintas. Ken langana tinangina nga kwintas tin sagot keng kuana ni Ben. Nakigtutak ta, nagregalo iti kasta. Iti agkasangay nga ni Mika. Kabsat ko na palalo nga ragsak ni Mika ket naarakop na ni Ben. Tito, thank you. Thank you, Tito. Kinunana, saan ka nga rumbing ag-thank you? Agsingsingpet ka ket di. Deta ket kaspaset ti panagyaman ko ken ni mamang mo gapu iti panagserserbina iti balay. Ken kastamit ten iti negosyo. So nga, agsingsingpet ka. No agsingsingpet ka, ad-adupay, ti maawat mo ang negosyo, manipod ka niya. Balikas ni Ben. Natatalmanak Manong Robert gaputi kangina, ti ekspektarik nga bayad, tinairegalo a kwintas, ken ni Mika. E dinalpas ti paramba, kadda kami ni ti kwartumi, ken ni Ben. Nanginan sakit di nga kwintas din regalom ken ni Mika Ben. Kinunak. Anya nga nangina? Langana tinginginaen wenno first class. Syakit di naksapay ni regaluan ni Kasjay. Inya nga ako iti asawak. Si kakit di. Regalo, api agkasangay kami taya. Kit no nagkasangay ka, kit regaluan kami.
Kinuna na nga kasla medyo ngi mato ti buses na. Nakigtutak pagayam ko. Makaungit ka kadi. Makaungit ka kadi gapo iti panangingaw ko nga saan nakpay nga rinigaluan. Kinunak nga kasla agtigirgera kiti amak ken sakit tinakim ko. Api ko mga makaungeta. Kinapi nga mi na question na ram no anya ti kayat kong irigalo. Agtrap-trabaho akmet kanadamit pangalaak. Ladingitek. Bayam ta ka dito sumarunukit. Sa anak to nga. Agdamdamag. Agdang gamagakmit lang kit ben. Kinunak manong Robert ngem napalalo ti sakit tinakim ko iti dede agundaway. Gaputa damo unay. Nga kasla nangato ti buses ni Ben nga mangsungbat kanya. Gapulay nga di pa nang bibagak nga nangina tin regalo na akwintas iti anak ni Salve. Kasangwanan niya ituloy yung ibasa dito surat ni Pagayam Teo Lourdes. Thank you very much si TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan, North Luwag City. Anya man itong construction assistance si kasapulan nyo, manabalin na kayong serbiyan. TMT Construction Company, masarakan dito di 48A, Kabungaan, Luwag City. Babaeng ka ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho, ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Just ang ginapay kay ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Luwag City. Thank you very much, iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Luwag City, babaeng kay ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Henry Afaga, manipo diti Pennsylvania, Estados Unidos, kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando ti San Nicolas. Kablawan tayo di pa nagbuibuyan ni Mr. Hector Baitek, manipo di Jai, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti pa nagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Luwag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Luwag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto.
Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagi ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Keto barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. Nadanon ti panaglukat ti klase, Manong Robert. May sa nga rabi nga lip-lipas mi di tinangan. Manarimaan ni din nga or-ornusen ni salve ti kusina. Kaya di malpas na imay ti ayan mi, kadwak ni Ben, ti anak mi nga ni Jasper, ken adami ti di ni Mika. Di makadanon ni salve ti salas nga ayan mi. Anya Mika, napanunot mo ka din no agenroll ka para iti sumarunong school opening ano saan. Saludsod ni Ben. Imisem ni Salve. Apay nga di ka makasumbat. Deto yun ti gundaway mo no kahit mong ituloy ti panagadal mo. Balikas ni Salve. Kayat ko transfer dito eh. Nasisingpit di kiti tao dito saan nga kasi NMJ Manila. Ado di kiti naluluko. Sige. Ento no bigat Salve, itugot mo ni Mika, ento no may kay pwesto. Mapanggay to naggatang kari kiti kasapulan na. Igatanga mi ti arwaten na. Ken sabsabali pa nga kayat na nga usaren iti panagadan na. Nakigtutak Manong Robert. Kayat ko idi manen ti agamad ngem. Enggawid ko ti rikna. Maburburtya anak no apay-apay nga nakaluklukay unay ni Ben iti anak ni Salve pagayon ko. Ngem impagar kulatan nga amangan ta ibukbukbuk na ti atensyon na nga mingket saan mi ta agadal ti anak mi nga ni Jasper. Gapu nga rod iti agda mga sitwasyon na.
Nasapa nga imay ni Salve, iti kabigatan na Manong Robert. Oh, nagsapa kan Salve. Kinuna kidi imay iti pwesto mi. Ay, when sinapsapa kun ti imay ta, nakaluto ako metengken. Napakang ko pa yan ni ma'am. Intugot ko pa yan ni Mika ta. Di metada ka rin ni Ben nga. Isya pingak iti arwaten kay masapsapol na para iti sumaruno nga pa naglukat ti klase. Kinunana nga umisisem, kabsat ko. Nga kaslaad da sa baling ay pasimudaag ti isem na. Nupay kasta saan kong inikkan ti kay papanan. Tinakitak nga aktuasyon ni Salve ti Dede Agundaway. O sige, mapanak nga ro din Ben, mga anak to ni Jay Balay. Kinunak, sige, aglugan ka ni tinagluganan ni Salve. Ken kitam nga naimbag na mamakin ti anak na nga ni Jasper ha. Wen, saan mo nga pakadanagan? Sungbat ko iti asawa. Bayat ti panagtartaray ti lugan nga mangitulod kanya kiti balay. Agpanpanunutak. Dumdumteng kanyak ti dakkel a burburtya wenno sa ludsod. Gapu iti makitkita ka kinalokay unay ti kwarta nga ipapaay ti asawa iti anak ni Salve, Manong Robert. Ini makasangpeta kiti balay kinasarita nak ni Mama Candida. Lourdes, ada man na ibagak kweno damagik king ka. Ay, anya deta mama, anya ti damagin niya. Sobran samit unayin ti kinalokay ni Ben iti kwarta kadagiti na. Ni Mika ken ni Salve. Nangik ko di saritaan nyo di rabii nga, ikan na eda ti pag-shopping da. Apay, napigsa unayin ay ti negosyo, when no pidpidutin nyo ka din ti kwarta tapnon ti kastakit. Ipaayulatan iti uray siya sino. Saludsud ni mama nga kasla makasair dagiti balikas na. Mama, awan iti amok iti deta. Panunot laeng ni Ben ti panangipapay na. Di ko met kayat ti, when jak met kayat ti agamad gaputa. Idi inamad ko no kasano ti kangina tin regalo na nga kwintas id nagkasangay ni Mika ket kasla nakaungit kanya. Anya? Nakaungit ken kay dinto nga asawa na ka ket damagem no. Kasano ti kangina ti regalo na? Apisan na nga ikonsultar ken kasakbay nga aramiden na ti kasta. Saludsud ni Mama Candida. Masaan? Saan mama? Awan ti kong konsultar na. Awan ti ibagbaga na nga ikanay ti anyaman ti asino man na tao kang runaan na kada Salve ken ti anak na nga ni Mika. Papagayam saan tayo nga may lipas pailaing nga ibasa deti surat ni pagayam tayo Lourdes. Anya ti kaya tasawen ti kinalukay wenno panangipapaay iti pinansyal wenno kwarta ni Ben iti anak ni Salve. Padaanan niyo papagayam ti sungbat deto nga saludsod. Babayan tingkay tumanen pa ng buyaw wenno panagdingeg into nubigat tapno ituloy tayo. Iti may katlunton nga gundaway nga panakaibasa ti surat ni pagayam tayo Lourdes. Dito nga rin din papagayam nga pumakada kami sa balipay nga gundaway di programa tayo tinapalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatali na ay nga malem ti biyernes tayo amin sa ngapada. Kablawan na kayo ti advance Happy New Year! Tinapalabas. Namulit agdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday
ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang da isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.